Club Junta, building better Africa. Tikulandireni Amalawi omvera kwina kulikonse kumene muli nthawi ino ya kummawa lero pa 9 April 2025. Pastor Moses Shumba ndilo dzina langa la masiku onse. Ndithokoze kuti Mulungu wakudzusaninso ndi moyo, koma choyamba tangogwadani pamene mwadzukapo, pamene kaya mwadzuka, kaya mukuvala, kaya mwayima, kaya munayiwala, tangomutchulani Mulungu kungoti zikomo Ambuye kuti laleronso ndaliona. Posatengera kugona ndi njala kwa dzulo, posatengera kudzuka ndi maluzi kwa lero, posatengera kukangana kumene munali nako mkati mwa nyumba mwanu, zonsezo tazitayani, koma mungomuthokoza Mulungu kuti zikomo kwambiri Ambuye, lalero ndaliona. Chifukwa lero ambiri samalifuna, koma ena lero zawavuta. Timuyamike Mulungu chifukwa ndi wachifundo, samatiwerengera mphulupulu zathu, samayang'anira kuti dzulo tatani, tamulakwira mwamtundu wanji, dzulo tapanga zotani kwa anzathu. Iyeyo amangoyang'ana chimene iye adachipanga, kuti ndinapanga munthu mchifaniziro changa. Pamene inuyo munadana ndi nzanu dzana, mpaka na dzulo, mpaka na lero simukumuyankhulitsa, mukumusungira manga wa nzanu, pamene Mulungu sanakusungire manga wena aliwonse amene mwamuchitira dzulo, dzana, kapenanso wiki yatha. Chimenecho nchomuyamikira Mulungu, chikukwanira kwambiri. Zikomo kwambiri kuti ndimakulimbikitsani nkhani imene, chifukwa chiyambi cha nzeru ndiko kuopa Yehova Mulungu wathu. Chilichonse chimene tikuchifuna kuti chichitike pakati pathu, kaya ndife andale, kaya ndife amipingo, kaya ndife amabungwe, kaya ndife othodwa, kaya ndife omtundu wanji, kaya tikukhumbira chani mumtima mwathu, tikangoyiwala kumusogoza Mulungu, sizitiyendera pa chimene tikufuna, chifukwa oyipayo amakhala tsiku ndi tsiku akulimbikitsika mu zimene akupanga. Koma tikamuthokoza Mulungu ndi kumuyika patsogolo mu china chilichonse, oyipa amanthunthumira, amadziwa kuti iyi si mbali yanga, ndi chida cha mphamvu ichi cha Yehova Mulungu. Haleluya! Yes, Amalawi anzanga, lero ndati ndikupatsireni nkhani zochitika mu dziko lathu la Malawi. Sindikulowa kwambiri ku mayiko akunja, koma mu dziko lathu la Malawi. Timafuna ndipemphe anzathu amene munachoka kuno ku Malawi kupita mu dziko lina kukagwira ntchito, kaya kukasaka maganyu, kaya kukapanga mabizinesi, kuti pamene ifeyo tikuyankhula za kuno ku Malawi, ma activist, mwina inuyo muzingokhala ndi mwayi kuti mukumamva nawo ziwiri zitatu zochokera mdziko lathu lino. Pamene inuyo simuli kuno, musamatipangire zochita zimene inuyo simukuziona, simuli pa ground, nkumatsutsana nafe zimene ife tikukupatsirani, chifukwa muzasiyatu kumva zinthu zoona zokhazokha, muzakhalanu mukumamva zinthu zabodza zokhazokha. Choncho tikamakupatsirani zoona zokhazokha, inu nkumalimbikitsika ndi kumva zinthu zina zabodza zopanda umboni, pepani Amalawi anzanga, mudzakhumudwa kwambiri ngati mmene munakhumudwira nthawi ijayi ndi munthu ujayi munkamukhulupirira uja atakukhumudwitsani. Mawu angawa mwakumbukire, mawu angawa mwamvetsetse, amene mumakonda kumatitsutsa zikamayankhula zakuno ku Malawi. Ineyo ngati Pastor Shumba, nthawi zambiri ndikamayankhula ndimakhala zinthuzo ndakafika pamaloko, ndinazo mboni. Mwina chifukwa choti nthawi zina sindimakwanisa, fa ndine munthu mmodzi, sindingadzigawe kupita kupita, zina ndimapatsidwa, koma ndimamba kaye ndachita verify kuti ndizoonadi, kuti ndikupatseni dula Malawi nkhani zenizeni zothyakuka. Choncho kungobwera ndi kutsutsa chifukwa kuti munthu une muli nane bad attitude, pamene zinthuzo simukuzidziwa, wina wake wakuwuzani zosemphana ndi zimenezi nkumuombera m'manja, tsiku lina mudzakhumudwa. Ngati simumasangalatsa ndi kumvera ma VN anga, osanditukwana, zisiyeni, ife pali ena amene amamvera, amayamikira. Ngati simumasangalatsa kumvera ma VN a Boni Kalindo, muzisiyeni, osazimvera, chifukwa pali ena amene amati akamvera za Boni Kalindo amasangalatsidwa nazo. Choncho kutukwana ndi kunyoza mukufowokesa social media, chifukwa simatigulira bundle, simunatigulirapo foni, simumatiuza zochita. Mawu amene timayankhulirawa mumachita boost, sindinuyoyi amapanga boost ndi Mulungu. Ena ainu tikakusowani mumachita kutipempha ku inbox, kodi lero bwanji simunapezeke? Tasowa mawu anu. Chonsecho simunandigulire bundle, chonsecho simunagule ma units a foni yanga, koma timangokumvesani kuti Amalawi tu akusowa kudziwa zoti ku Malawi kukuchitika chani. Ndiye mukamati nyoza chifukwa choti mwina sinu a DPP, chifukwa choti si muli mbali yotsutsa, muli mbali yolamula, mumangotilakwira. Ife timangofalitsa uthengawo, ukufikireni, ukusangalatseni, kapenanso ukufikireni mokunyansani. Koma inuyo zikakunyansani musachite comment, chifukwa pomwepo pamene muli inupo pali ena amene amamva bwino, amakhutitsidwa nafe zimene ifeyo timayankhula. Pempho langa ndi lokhalo, koma mudziwe ichi: sindidzasiya kumenyera ufulu wa dziko la Malawi chifukwa kuti inuyo mukutukwana. Aa, 1, simunanditume; 2, activism yanga sinachite yokapanga apply ndikukhonza mayeso nkukhala activist, never. It's calling. Ndimayankhula kuti kwa ine ndi calling yanga. Mulungu ananditana pa chimene chocho kuti ndiyimire Malawi, and zimene ndimapanga ineyo inu simungazikwanitse. Kuti nine kuti inu akulu, tabwerani kunoko, taziyankhulani kunoko zija mumayankhula zija, mumanditukwana zija, muziyankhula, muzitukwana boma likutsutsalo, kapena muziyankhula, muzitukwana boma limene likulamulalo, simungakwanitse chifukwa ndinu munthu wamantha. Mumayankhula zambirimbiri chifukwa kuti muli kunja. So tikufuna panopa, mu nthawi ino pamene dziko la Malawi lafika ponunkha mpira, mubwere nonse amene mumati ndinu omenyera maufulu, timenyere ufulu limodzi. Kachikena ndinene isi: mumayankhula zambirimbiri pamene kunoko simunabwere kuzalembesa voti, simuzavota. Mukufuna amayi amene ali kuno akupsinjikawa, akugona ndi njalawa, akulephera kugula zinthu zimene zikudula kunozi, akuponyereni voti, awine, achose fisi ali pa mpandoyo, kenako ndiyo muzizabwera kunoko muzadutse moyera. Sono kuli bwanji inuyo mungokhala chete, muzingopemphera ngati mumatha kupemphera ndi kupembedzera kuti amene atsala kunowa akumenyereni nkhondo inuyo muli chete? Zikhoza kuchita bwino fa ozadyera kwambiri muzakhala ndinuyo. Mwina mwandimvetsa kwambiri. Ndathokoza kuti ndakusokosera kulinga kuti mwamva. And chimene chimandisangalatsa koposaposa, ngakhale ndikunyaseni, ma audio yanga mumatsegulabe ndikuwamvetsera. Kenako pamene mumapeza mphamvu zoyanga, chifukwa ngati simumamvetsera simungayankhe ma audio yanga. Chimenecho pang'ono ndi pang'ono chizikusunthani, chifukwa muzadziwa bwino patsogolo. Ambuye akudalitseni, akutseguleni, mukhale ndi maso auzimu ndi kuzindikira chimene ifeyo timazunzikira, chifukwa ifeyo timazunzika, mwina simadziwa. Tikasowa bundle timachita kusowa ndende kuti bundle ndiyipeza bwanji kuti ndiauze Amalawi. Timafukula zimene enanu simungadzidziwe, ngakhale mutasegula radio Zodiak, MBC, kaya ndi Timveni, kati simungadzidziwe, ngakhale mutasegula Times dzuwa loseri, koma mumadzidziwa mwansanga chifukwa cha ifeyo. Bwezi mumangotithokoza. Ambuye akudalitseni. Ndimafuna ndiyankhule ndi abale anga lero, makamaka abale anga aku DPP, pamene tikukonzekera kupita ku ma primaries. Mawu awa ndinayankhulanso, lero ndiyankhulanso. Ndikuyankhula kobwezabweza chifukwa chani? Ndine okhudzika, ndiye sindingasiye nyumba yanga ikugwa, bozo wina wathyoka, ndikuti ndiyisiyeso winanso bozo athyoke. Kuli bwanji ndilowe ntchire, nditenge chikwanje, kaya ndisompho, nkhwangwa, ndikadule mtengo ina, ndichilimike mnyumba yanga kuti isagwe. Chifukwa ndimayankhula moona mtima, mosapyatira, mosabisa, mosaopa kuti DPP is my loving party. Nobody can shake me on DPP. Nobody can tell me about DPP because I'm a DPP strong, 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 strong supporter. Ndayankhula kwambiri pamawa strong, mupamvetsese kuti nobody can come and shake me on DPP. Choncho ndikaona zosakhala bwino mu DPP mo ndidziyankhulabe. Kwa ine ndikovuta kuti ndimulowere wina aliyense ku inbox. Ena manamba anu sindimadziwa, so ndikaponya pa forum mumamva kuti kodi munthu akuti chani. Ndimafuna ndikukumbutseni mawu amene anayankhula Professor Arthur Peter Mutharika, amene ndi president wa chipani cha DPP. Ananena kuti musabereke wina aliyense nthawi ya ma primaries. Mawu amenewa ndikubwerezenso kwambiri: musabereke wina aliyense nthawi ya ma primaries. Asiyeni, kaya aliko atatu, kaya aliko 6, kaya aliko awiri, kaya aliko 10, okhaokhawo apikisane, apezeke mmodzi amene anthu kuderako amusankhe. Zoberekaberekazi mutiberekera nyansi zimene lomwe atilasi zidzatikhumudwisa. Azasintha thabwa kuti bola ndawina, ndikubwereranso ku chipani changa. Zimenezi ndi zimene ma bills lero akungodutsa achisawawa, ndalama zikungopita, zikungodyedwa ku State House, chifukwa choti aphungu otsutsa mukulephera kuliba ndi kukangana nalo boma kusadusisa ma bills ena. Amene akupanga, akuvota ma bill opepera, amene akuti ine ndine wa DPP, nkumakavota ma bill opepera muchinsisi, ameneyo si wa DPP. Aa, ameneyo si wa DPP. Guys, mundimvesese kwambiri. Musabereke munthu amene simunakhale naye nthawi yayitali. Andrama zimapusisa ma musapusike ndi mawanga ankhanga. Aa, mutayankhwali chifukwa cha mawanga ankhanga. Ndibwerezenso izi: pali manong'onong'o ambiri amene akuchitika mu ma constituency. Ena aiwo amene akusongezera zimenezo ndi akuluakulu omwenu, kusongezera kuti kumeneko ma primaries avutevute. Mwatenga zina ukonkokazisiya uku nkumakamenya nkhondo. Ndimati ndipemphe chonde chonde, NGC, gwirani ntchito yotamandika yomuthandiza Professor Arthur Peter Mutharika, chifukwa mmene ndikuonera ineyo, masomphenya anga, ndine munthu wa Mulungu, kaya mumandinyoza, koma zimene ndikuyankhula basi, masomphenya anga, Mulungu akundiyankhula kuti pena pake sipali bwino kuchipani kwathu. Akuluakulu ena simumukonda APM, simukumukonda, mwangolowako nkungobisala, koma mukumenya nkhondo ya pasipasi kuti APM agwe. Zimenezo zonse zikapitirira kutsogolo kuno, ndiyamba kukuwululani. Ine sinimadzidzimuka, sinimaopanso, koma chilungamo chidzandiyikira pamwamba, kuti tsiku lina anthu muzanene kuti mapasita Shumba anayankhula. Nyumba iyi ndi yathu, tiye tiyikonze tokha. Tisasunge, nnanenanso ina nthawi inake kuti tisasunge zidani zakalekale mu chipani cha DPP. Sefa inachitika, oyipa tinawadziwa, tinawachotsa, tinayamba kuyenda bwino. Tisayikenso zina zikhomo kwa anthu ena. Tiye tikondane wina ndi mnzake. Kaya munthu munayamba naye pa zifukwa zina, forget about the past. Let's move forward together as one house, one people, one nation, one family. Please, please. Ndiyamba kuyenda ndekha, simukundituma, koma ndiyamba kuyenda ndekha. Ndiyenda ma constituency pamene ndikumamva mphekesera zosakhala zabwino, ndipo ndizibwera pambalambanda kufotokoza kuti ndakafikako, ndaona izi, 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 izi. Anthu, menyani nkhondo ndi uyuyu apambane. Chimene tikufuna ife ndikupambana, ndipo ndiyamba ndi chigawo chakumwera. Ndikunena izizi mosabisa, kaya mundizonda, kaya munditani, koma munthu amene amadziwa chilungamo anditsatire bwino kwambiri kuti kodi Pastor Shumba akupanga izi chifukwa chani? Ifetu timamva zambiri, timamva zambiri, ani simungapange ma tactic muchinsisi kuti siziziwika. Tikukudziwaninso bwinobwino. Ndithaso kukutchulani mayina anu, koma sindifuna, ndikulemekezeni. Mungodziwa nokha. You should be shaken by this word kuti how, wadziwa bwanji? Ma constituency ngati awa ndikutchula apapa, kuluchenza, ena mukumabweresa mabodza kuti ine ndiziyankhula on public kuti ndizidana ndi anthu, koma ndikafufuza pakafukufuku wanga ndikupeza kuti si zimene mumandipatsira. Ndiye ndipitako kuluchenzako ndekha. Ndikapeze zabwino zimene ndikuzifuna inezo, ndipo ndidzayankhulanso ndekha. Zimene ndikayankhule inezo, zimene inu a DPP muzapange nthawi ma primaries, full stop. Chimene tikufuna ife ndikuwina. Sitikufuna tiluze ma MP kuno kwathu, chigawo chakumwera, kumene ndinachokera ine, kumene ndimakhala ine, kumene ndinabadwira ine. No matter kuti ndikukhala ku Lilongwe, zibe kanthu, koma ndikamati ndi kumudzi kwathu ndikumwera. Ndiye timve kuti kumwerako ma MP ambiri agwa, sizitichitira ubwino. Izi ndiye ndilowerera, ndikonza nawo. Izi zine ndilowerera, ndikonza nawo ndithu. Nthawi zina wamisala adaona nkhondo. Ndipita ku Luchenza, ndipita ku Chiradzulu Midima, ndipita ku Nsanje Lalanje, ndipita ku Mwanza mpaka ku Neno. Monsemo ndiyenda ndekha. Ine ndinapanga research. Olo Hafrezi Mvula amandidziwa bwino kopya nkhani ya research. Ndinapanga research. Ndikapanga research, zimakhala kuti ndapanga zona zenizeni. Ndizikupatsirani ndekha, akuluakulu a DPP. Sitikufuna masewera, sitikufuna kubereka munthu pa zifukwa zimene mukuzidziwa nokha, zimene achipani sakudziwa. Ayi, ndizibwera pa mbalambanda kuti ndapeza izi, kapangeni izi, uyu ndamene akufunikira, uyu ndamene akumfuna anthu. Musawapomboneze anthu pa nthawi ya ma primaries. Tidzapanga regret kwambiri nthawi yachisankho, akuluakulu. Mawu amene ndiye ndikulimbikira kwambiri, ndikutsindika, sindikutchulatu munthu. E bwanji Pastor Shumba akulowerera za ne? Ah, ndikwena ndilowerere chifukwa ine DPP italuza, inenso ndaluza, ndidzalira chimodzimodzi imenenso ineyo mungalirire mukuononga ndalama. Ndiye usabereka, asina anthu amenyani okhaokhawo. Ndi pa chiweniweni, ndi pa family pawo, suti aphana iya, ndi pa family pawo. Tikufuna tipeze mmodzi wowina, ameneyoyo akhale ndodo ya DPP ku chipani. Tikufuna masankho amene akubwera mwa 2016 pa tidutse mwa landslide, mwa smart, osati mokakamiza iyayi. Uh-uh. Tisakakamize zinthuziya, tiyasiyeni. Inuyonso ena amene mukuthandiziranu, muliso ndi madera anu, inunso kakonze ndi mu nthawi inoyi. Aliyense akonze dera lake. Tisakhale ndi upo omakaononga kudera kwa wina, ayi, ayi. Kumeneko sushasha, sikudziwa. Ziwanizi kuti muyezo umene ukumuyezera nawo mnzako, tsiku lina nawenso muyezo omwewo uzabwera kwa iwe. Tiye tikondane, tithandizane. Ngati wina akufoka, tiye timuthandize. Ndathokoza kwambiri zimene mwapanga azimayi a chigawo chakumwera, azimayi ena a DPP kamuchokera madera akuti akuti, kukamuthandiza nzanu mayi Mathanga ku Chiradzulu. Zimene zimene tikuzifuna, anthu a nyumba imodzi, osamapangirana maupo iyayi. Timadziwa kuti ife zimene zinthu zikukhalira, timamvanso, timayamikira. Izizi kwambiri zikuchitika mchigawo chakumwera. Kumpotoko at least zili bwinoko, pakati pa at least zikusunthako, kumawako at least ziliko bwino, ngakhale zikuvutapo ndi apo, komabe sizingafane ndi chigawo chakumwera. Ndiye ine ndipita ndekha, ndiponso masiku opita sindikuwuzani, muzingomva kuti ndili kwakuti pano, ndaona izi, ndapanga izi, ndapeza izizo, full stop. Amene ndizimpeza azikhala yemweyo, ndipo amene azawina adi straightforward. Mundimvesese, I know kuchita kafukufuku ndi kupeza mayankho oyenerera. Ndinazidziwa kwambiri, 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 kwambiri. So tiye timange chipani, tikonde chipani chathu cha Democratic Progressive Party, DPP, chimene Amalawi ambiri ambiritu, mwinakanise 95%, ali ndi chiyembekezo chachikulu kwambiri ku DPP. Ndibwere ku nkhani ya mgwirizano. Ndikufuna ndinene izi: azipani zonse zotsutsa, ngati muzipanga migwirizano yanu kunja kwa chipani cha DPP, sizitheka, sigwira. Ndimayankhula, ndayankhulapo tsiku lina, ndayankhulapo dzulo, leronso ndikuyankhula kuti Mulungu chimene wakonza inu simungachizule. Ine chimene ndimachiyankhula chimakhala chochokera kumwamba, straightforward. Mulungu wakonza kuti amene apulumutse dziko lino ndi Professor Arthur Peter Mutharika, whether you like it or not. I repeat, chimene wakonza Mulungu, sindimatchula Mulungu ine pachabe. Ngati anthu mungamutaye APM kuti aya APM iya chani tipanga zathu, simupanga alliance yogwirizana. Ine I swear before my living God, ndikulumbirani ndipo ndikutembererani ngati simumvesa mawu angawa. Mwagwiritse ntchito ngati mufuna chipambano, ngati ndi mwini mtima ufuna kupulumutsa ife ya Malawi ife, koma ngati mwini mtima ufuna kupanga dyera, pangani zanuzo, chifukwa amene mukutiyimira ife ndi ife ya Malawi, simukuyimira mabanja anu ndi Amalawi. Ife tikunena kuti taunikira, tadziwa chinsinsi chimene Mulungu wachipanga. Mulungu wamva kulira. Pamene anthu mukulira, mulirire limodzi, mupange chinthu chimodzi kuti mupambane. Ndikufuna ndiyankhule izi. Mulungu atasankha Mose kuti akatulutse ana a Israeli mdziko la Igupto, atalira kwa nthawi yayitali, atagwira magobo ovuta kwambiri mu Igupto ndi mfumu Farao, Mulungu sanamusiye yekha Mose kuti apite. Aa, anatenganso wina omuthandizira, Aaroni. Tsagana ndi m'bale wako ukamuthandizire. Mukonse mugulu la anthu amene aja awiri aja, Mose ndi Aaroni, sanali okhatu, analinso ndi mabatimani awo ena amene mu Baibulo musanatchule, koma tikafufuza mayendedwe awo, anthu aja samayenda ngati okha, amakhalanso ndi ena owatetezera pa ulendo wawo. Aaroni sanakule mtima kuti ala bwanji Mulungu wasankha Mose osasankha ine. Aa, anadziwa kuti chipambano cha Mose ndi chipambanonso cha ine, chipambano cha Mose chikhalanso cha Israeli yonse. Ndimati mtere kunena kuti tiye timpase mphamvu, timpase ulemu Professor Arthur Peter Mutharika. Ndinati inu otsutsa bomano, a UDF, a DPP, a UTM, a FORD, a PP, mongotchulapo zipani zochepa zimene timaziwa kuti izi zilidi mgugulu kotsutsa, koma ngati mwini maganizo onena kuti mukufuna mutenge boma dziko limuligulitse ku MCP, Mulungu akuoneni. Koma ngati iniyo mumalira usiku msana, nkumagwada pansi usiku msana pa bedi pano, ndikutsika ndikugwada mutu anu pansi kuti ndikufuna ndipulumutsa, muli mmodzi mwa anthu ofuna kupulumutsa Malawi, mumvere mawu angawa kuti zichepetseni, muzichepetse. Mukakula mtima ngati Abisalomu, nkhondo iyi simuiwina. Mukakula mtima ngati Abisalomu, nkhondo iyi simuwina. Nkhondo iyi ndi ya abale, koma simuiwina. Mumuyike APM patsogolo, mumvere advisor ya APM. Mawu akulu amakoma akagonera. Mphulupulu sizibweretsa chipambano. Mnyozo, mtuzu, kusamvera, kukula mtima sikumabweretsa chipambano pa china chilichonse. Chonde, ndayankhula, sindikutukwanani ngakhale pang'ono, koma ndikukudandaulirani, ndikukuwunikirani. Nthawi zambiri tizigwiritsa ntchito Baibulo. Kodi mu Baibulo wakuti wakuti atapanga izi anapambana? Mpeza kuti ayi. Kodi mu Baibulo wototuja atapanga izi anakhonza? Ayi. So chipambano sichimabwera mu mkwiyo. Mkwiyo nthawi zonse umabweretsa chisoni mapeto a china chilichonse. Musapange zinthu zimkwiyo, ayi. Chonde, ndikuti chonde kwa DPP, chonde kwa UTM, chonde kwa UDF, chonde kwa FORD, chonde ku PP, tagonjeranani. Mdziko muno tikamati chipani chachikulu, inu mukuchidziwa kuti ndi DPP, chipaseni support. Kudusa kwa DPP tidusa tonse. Ndifuna ndimalize ndimaonena kuti Musakhale ndi nkhawa kuti zimene zinachitika mu alliance ya MCP ndi Tonse zichitikanso ku chipani cha DPP ndi ma alliance amene achitikewo. Never, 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 never ever, never ever. Nthawi inake DPP inayendapo ndi UDF. Atupele nduyo alipo, ali ndi moyonso. Nthawi ina yake Professor Arthur Peter Mutharika anagwirapo ntchito ndi malemu Saulos Chilima. Anasiyana mabwinobwino muja, ngakhale anachoka mwamkwiyo, koma anasiyana mabwinobwino mfa amayankhulana. And kumapeto kwake, kupanda zimene zinachitika zija, bwezi pano, bwezi lero tikuyankhula kuti APM aliso limodzi ndi malemu Chilima. Koma Satana ajirekezi anakula msinkhu. Mali ndikupempheni atsogoleri a zipani zimenezi, UDF, UTM, People's Party, AFORD, tadekhani, takhalani pansi. Inu nomwenu mukufuna voti yanga, UDF ikufuna voti yanga, DPP ikufuna voti yanga, UTM ikufuna voti yanga, PP ikufuna voti yanga. Mungayigawe bwanji? Takhalani pamodzi, voti yanga ikufikani mosavuta ndipo chipambano chibwera. Aigupto amene mukulimbana nawowa simudzawaonanso. Time will come, we'll never see them again if we are unite. Koma tikachita separate mu mkwiyo, akuluakulu, tilirabe 5 years yo, timpasa oyipayo kukhala wopambana muchi, ndipo ndi azayankhula motumbwa. Agawa kamene wakuti apambanenso, azatitukwana nyo size kukana. And ambiri mudzathawa mdziko muno, simumakhalamonso mdziko muno. Zinthu zikavuta pamasankho muzatithawa, muzabwera ma 2028 chisankho chiyeni, kampeni atayandikiranso. Choncho sibwino. Remember, ndanena kuti chilichonse mukamachipanga muzisogoza pemphero. Pemphero ndi pembedzero yanu, mudzakhala ndi mayankho abwino pamene mukupanga zinthu zanu. Ambuye akudalitseni, mukhale ndi mawu opambana. Shalom, shalom, shalom. Pastor Moses Shumba, mwana wa Nankhoma, ndilo dzina langa. Mkango Tsatsani weniweni malonda anu oyimira pa machanelo Malawi. awa: Makosana Mbite. with 100 plus subscribers, BS Malawi with 100 plus subscribers, Hot 265 with 90,000 plus subscribers, Sam Mavita with 100 plus subscribers, AMTV Malawi with 50K plus subscribers, Malawi Trends TV with 50K plus subscribers, Dreams Media with 20K plus subscribers, Mpongwe Pongwe with 80K plus subscribers, Crab Junta with 40K subscribers. Komanso Umata Daily with 10K plus Ndipo subscribers. mutha Kutipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association, Maya. Uthenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa imelo iyi: official maya 265@gmail com.